Estamos en una de nuestras rutas del Barbanza. Vamos por el bosque hacia las piscinitas de las cascadas más altas del arriba hay escaleritas que está completamente y aquí seguimos ya en la parte de abajo en la cascada de Rías y Eira. Un espacio natural y muy bonito. Aquí tenemos una piscinita para darte un baño, si la temperatura ambiente lo permite. A ver si no me escoño por aquí. Qué preciosidad. Y hacia arriba vemos el agua que cae y allá arriba la cascada.